Good morning, student of class 3. How are you? I hope you all are fit and healthy. So, welcome back to your EVS class, student. Today date is 22nd November 2021 and I am teaching you chapter number 15, means of communication. So student, let's do little recapitulation what we have done in the previous video. So in the previous video, student, I discussed that the gradually people learn the language and began to write. So lot of change come in the life of the peoples. Okay, so if we are talking about that time, so it becomes a very important mean of communication. Okay, now we can send letters, and now we can send. So with this mean of communication which become very popular in the past time, now we are able to send a letter to our family member, friends and relatives which are living very far away from us. Okay, and through which mean of communication this is possible, that is through the postal communication. Okay, that is through the postal communication. So postal communication, what does it mean? It means we are talking about the neighborhood services, that is the post office. Okay, so this is the cheapest and it becomes a very popular mean of communication at that time. Okay, now, so what are the services which are present in the post office? How we can send the letters to our family member, relatives and friends who are living far away from us? That is the method is that we can send the messages, written messages, through the inland letters. Okay, through inland letters we can send, or by postcards or by the envelopes. So these things I have already discussed with you, and after that I explained you that when we are writing letter to any person, then we must, the important thing which we have to mention in the after writing the letter, the most important thing which you mention on the letter, that is the address. It means the address of the person to whom you want to send the letter, and after that you write your letter also. And the most important thing which you have to mention in the letter is the pin code number. That is the pin code number. Okay, this is the 6-digit number. Pin code number is the pin code number. Okay, so this is the 6th-digit number. Okay, just try to understand. I am taking the example of your city, that is Varanasi. After few kilometers, you if you have not observed, then please take the help of your parents, or whenever you are going to any post office in your neighborhood places, and when you go visit some other post office, then please check the pin code of that post office, because after few kilometers the this pin code of the post office is always change. Okay, for example, there are many post office in the Varanasi. ऐसा तो नहीं है बेटा पूरे वाराणसी में सिंगल पोस्ट ऑफिस, एंड एवरी वन गोइंग इन दैट पोस्ट ऑफिस टू ड्रॉप देयर लेटर्स. ठीक है, ऐसा नहीं है. सो इन वाराणसी, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द वाराणसी सिटी, इन ऑल पार्ट्स you will see the post office services is present there. So after few kilometers the pin code of all the post offices changes. So why this is very important to write the pin code, this 6-digit number on the letter. This is very important because by, see, I have already explained you
when we drop the letter in the letter box, and after that the letter are sort out according to the areas, in which area or in which city or state we have to send them. So these pin code numbers help. Okay, uh, no need, we don't read the एड्रेस ऑफ द पर्सन, हम ये नहीं रीड करते हैं कि पर्सन का क्या एड्रेस है, ठीक है। हम ये भी रीड नहीं करते हैं कि यार कौन सी सिटी है, कौन से स्टेट है। डायरेक्टली बाय सीइंग द पिन कोड नंबर्स वी आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस लेटर बिलोंग्स टू विच सिटी और विच स्टेट, क्योंकि सारे जो पोस्ट ऑफिस के जो वर्कर्स होते हैं, ठीक है, सो दे नो द पिन कोड्स ऑफ द एरिया, उनको अपने एरिया के लंबा सारे पिन कोड्स नंबर याद होते हैं, बिकॉज दे डू दिस वर्क डेली, ठीक है। सो विद द हेल्प ऑफ दिस पिन कोड द लेटर्स आर वेरी फास्ट और वेरी क्विकली दे आर शॉर्टेड, एंड देन वी सेंड दिस लेटर टू द destination, means places where the address is given. Okay, now I will continue this topic. Up to this I have explained you in the previous video. Now I will continue the topic. Now letters, they are then how the letter are sent. Letters are sent by land by all three means of transport. It means letter can be sent through land transport also, land transport also, air transport also, and sea transport also. Okay, so by all these three means of a transport letter can be sent, but which is the fastest? Fastest is the air transport. Okay, because as we know that in different mean of transport, which is the fastest mean of the transport, that is the air transport. So the fastest mean of transport by which the letter can be sent to the different cities and state, that is by the air transport. Is it clear? Now see student what happens. So on reaching letters are again collected, जैसे हमने अभी बताया ना, यहाँ से जब हम लेटर भेजते हैं, अगर हम अपने यहाँ की बात करें तो यहाँ जो सबसे बड़ा पोस्ट ऑफिस है वो वहाँ पे बेटा, आपने टाउन हॉल का नाम सुना होगा, मैदागिन पे टाउन हॉल है, वहाँ पे जो सबसे बड़ा पोस्ट ऑफिस है। सो फ्रॉम ऑल पार्ट्स ऑफ द सिटी, वाराणसी सिटी के सारे पार्ट से जितने भी लेटर कलेक्टेड होते हैं और डिफरेंट पोस्ट ऑफिस में शॉर्ट आउट होते हैं, उसके बाद दे आर सेंड टू द मेन पोस्ट ऑफिस दैट इज नियर द टाउन हॉल. Okay, and again here the letters are sorted, and after that by train or by land or by different mean of transport they are sent to their destination. Okay, now when the letter reach by these means of transport, अब जब letter different cities or states में जाते हैं, then what we do, one on reaching letters are again collected and sorted at the post offices. ठीक है, फिर letter collect होते हैं और पोस्ट ऑफिस में अगेन वो शॉर्ट आउट होते हैं, ठीक है। तो फाइन अगेन sorted at the post office. That is the reason मैंने आपको बताया था कि पिन कोड इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज पिन कोड नंबर आफ्टर फ्यू किलोमीटर द पिन कोड नंबर ऑलवेज चेंजेस. तो अगेन जैसे जिस स्टेट में लेटर गए तो फिर वहां पे उसको शॉर्ट आउट करेंगे मेन पोस्ट ऑफिस में, एंड अगेन these letters are delivered to you by the postman. Okay, finally the postman delivers the letter to the people, ठीक है, और finally from the post office the person, okay, who door by door who come and delivers a letter to different people, that is the postman. और अगर हम पोस्ट ऑफिस में भी अगर पोस्टमैन की बात करें तो पोस्ट ऑफिस में कोई सिंगल पोस्टमैन नहीं होता है, अकॉर्डिंग टू एरियाज वाइज, ठीक है, देयर आर डिफरेंट पोस्टमैन्स आर देयर, कि इस एरिया का लेटर है, फॉर एग्जांपल 39 जीटीसी का लेटर है, तो द पोस्टमैन विच इज वर्किंग इन 39 जीटीसी he will deliver the letter to people living the 39 GTC. For example, the letter is of Lanka, then the postman who is working in that area, he will deliver letter to the people living in the Lanka area. So in this manner the letters, we send a letter or we drop the letter in the post office, and from the post office they are sorted and then they send to a different places. Again when they reach, again these letters are sorted out in the post office and areas wise they are sent into that cities. Okay, in this manner
the smooth functioning of the post office. Okay, so finally the postman delivers the letter to the people. So many times it comes in the examination, who delivers letter? So postman. Many times this question asked in the examination, who delivers letter to the people door by door? So the name of the person is postman. Postman delivers the letters to the people. Okay, postman is the person who delivers letter to the people. Okay, now in present time we are also sending parcels. ठीक है, पार्सल्स भी आजकल हम लोग सेंड कर रहे हैं. पार्सल्स में भी सो दिस पार्सल कैन बी सेंड थ्रू बाय ट्रेन आल्सो और डिफरेंट मीन ऑफ लैंड ट्रांसपोर्ट आल्सो. सो इन प्रेजेंट टाइम वी नीड टू एंड से अगेन इट इज गिवन टुडे पीपल सेंड पार्सल्स आल्सो. ठीक है, अगर हमें कोई सामान भेजना है, लेटर नहीं, लेटर के अलावा भी अगर हम कोई सामान भेजना चाहते हैं तो हम पार्सल्स कर सकते हैं. तो पार्सल का मनी उसमें बेटा ज़्यादा लगती है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू वेट मनी डिसाइड होती है. ठीक है, अकॉर्डिंग टू वेट द मनी इज डिसाइडेड एंड अगेन द पार्सल कैन आल्सो बी सेंड थ्रू डिफरेंट मीन्स ऑफ ए ट्रांसपोर्ट. ठीक है, और जब इन्वेलप में लेटर जब हम भेजते हैं तो मैंने आप लोग को बताया था कि उस पर स्टैंप लगाना बहुत जरूरी होती है. एंड हाउ मच मनी स्पेंड, हाउ मच स्टैंप वी हैव टू पेस्ट ऑन द इन्वेलप, इट डिपेंड्स अपॉन द वेट. ठीक है, एनवलप का वेट होता है, उस वेट टू अकॉर्डिंग वी हैव टू बाई stamp from the post office and then we have to paste that stamp on the envelope. And again I am repeating the same thing is that please mention the pin code. ठीक है, it is very important to mention the pin code along with the address on the envelope. So this in this way postal communication works out. Okay, and now there are other services also present in the post office, like in the old time we send money order, or in the old times we send a telegram through the post office. So in present time these services are not present in the post office. ठीक है, अब अगर प्रेजेंट टाइम की अगर हम बात करते हैं बेटा, तो आपको मनी ऑर्डर वाली सर्विसेज नहीं जल्दी, क्योंकि अब क्या है, due to advancement of science and technology we can send money within a less than second to anyone by a computer also, because we have a internet facility which we will discuss in this chapter. ठीक है, through the internet we can send money to person living in any part of the country or person living in other countries also. It become very easier with the help of internet services. That is the reason money order service, this is in the past this service is present in the post office, now it is not. And in the same manner in the old time when we have to send some urgent message to someone, then we use the telegram services. So this services in present time, this service is not present in the post office. Okay, because with the mobile phone you can immediately send, or you can speak also, you can send a message immediately with the help of your mobile phones. When I will discuss about the mobile phone, then I will give its details. Okay, so in any, or the pin code number series is of a 6-digit number and all over the country. ऐसा नहीं है कि यूपी में है तो 6 डिजिट नंबर है, दूसरी स्टेट में चले गए, पंजाब या हरियाणा में चले गए तो 6 डिजिट से 7 डिजिट हो जाएगा, 8 डिजिट, ऐसा नहीं है. इन ऑल पार्ट ऑफ द कंट्री जो पोस्ट ऑफिस का पिन कोड नंबर होता है ना बेटा, इन ऑल पार्ट्स ऑफ द कंट्री द पिन कोड नंबर ऑफ द पोस्ट ऑफिस इज 6 डिजिट नंबर. ओके, इट इज 6 डिजिट नंबर. ओके, बाई सीइंग द, अगर इफ यू नो द पिन कोड, आप पिन कोड गूगल में टाइप करो, इट विल एग्जैक्ट टेल यू दिस पिन कोड is from which city, state, and what was the name of that place also. All the details it will give you. Okay, so that is the reason when we are writing the letter, these pin codes are very important. Okay, क्योंकि अगर वेन एवर वी आर नॉट राइटिंग पिन कोड तो कभी कभी होता है लेटर सही से डिलीवर नहीं हो पाता है.
बिकॉज मैनी पर्सनस आर ऑफ सेम नेम, ठीक है, बहुत से पर्सन एक ही नाम, जैसे आपकी क्लास में आयुष नाम के बहुत से बच्चे हैं, तो हो सकता है उस एरिया में उस नेम के बहुत से लोग होंगे, लेकिन पिन कोड होगा तो एग्जैक्टली बिल्कुल हमें लोकेशन मिल जाती है कि किस लोकेशन, किस पार्टिकुलर प्लेस में जिस पर्सन है, ठीक है। सो इट इज बेटर दैट यू राइट द 6 digit पिन कोड नंबर when you are writing the address on the inland letter, postcards, or your or you are sending letter with the help of a envelope in all these services, okay. And another the present in, as we know that we go to the bank because we can what is facilities are provided in the bank. In bank our money is safe, and even if you want to save your precious things, okay, then you can, there is a service in the bank, you can take a locker facility also. So uh, and we go to bank because our money is safe there. So in the same manner, in post office also there is a service is there in the post office. In the post office also you can deposit the money like a bank. जैसे बैंक में आप लोग डिपॉजिट मनी करते हो, देर आर डिफरेंट स्कीम्स आर देयर इन द सेम मैनर इन द पोस्ट ऑफिस आल्सो यू कैन डिपॉजिट योर मनी, ओके. सो this is all about the post office. Now your one homework is that now you have to find out the pin code of your city. You all are living in Varanasi, so in online meeting I will ask you what is the pin code of your city. So please student, you find out. This is one homework for you, that you have to find out what is the pin code of your city. Next day, now electronic communication, okay. Now we will discuss some electronic communications. So अगर पास्ट में बात करते हैं, पास्ट में अगर बात करते हैं तो टेलीफोन इज द फास्टेस्ट मीन ऑफ कम्युनिकेशन. टेलीफोन टेलीफोन इज द फास्टेस्ट मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन. ओके. अब देखो पास्ट में क्या होता है, वंस अपॉन ए टाइम लेटर्स, पोस्टल कम्युनिकेशन जो थे बहुत ही पॉपुलर थे, लेकिन आफ्टर सम टाइम नाउ व्हेन आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ ए टेलीफोन, and who invented the telephone, that is the Alexander Graham Bell. Alexander Graham Alexander Graham Bell invented the telephone. Okay, is it clear? Telephone is the faster mean of communication, and Alexander Graham Bell was the person who invented the telephone. So अब देखो, ठीक है, ये सारे क्या इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों से बने हुए हैं, ठीक है. आप लोग देखते हो कि इनमें एक सर्किट होता है, ठीक है. एंड सी अब टेलीफोन क्या है, लेटर्स के बाद जो नेक्स्ट मीन ऑफ कम्युनिकेशन आए दैट बिकम वेरी वेरी पॉपुलर, दैट इज द टेलीफोन, ओके. सो टेलीफोन यू जस्ट डायल द नंबर, आप नंबर डायल्स करते हो, नंबर डायल करोगे इन टेलीफोन. अगर आपने देखा होगा उसमें जो आपके 0 से 9 तक जो डिजिट्स हैं ऑल आर प्रेजेंट ऑन द टेलीफोन, ठीक है. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, these all numbers are present on the telephone, and you can dial the number with the help of a telephones, okay. So there is a good network of telephone lines in our country. With the help of a telephone you can
talk to your friend, your family member, relatives, or any persons in any part of the country or in other country also. ठीक है. So that is the reason after later when telephone come, then they also become the most popular means of communication. Okay, thank you student.